Ikring. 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 Útskrifast. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Einhver. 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 Bilun. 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 Sem. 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 Vatnið. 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 Ekkert. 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 Borð. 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 Leiðilegur. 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 Íkring. Íkring. Útskrifast. Útskrifast. Í uppnámi. Í uppnámi. Einhver. Einhver. Bilun. Bilun. Sem. Sem. Vatnið. Vatnið. Ekkert. Ekkert. Borð. Borð. Leiðilegur. Leiðilegur. Þjóta. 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 Slæmt. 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 Má. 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 Hækka. Hækka. Hækka.
Hækka. Ótti. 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 Sveifla. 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 Nema. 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 Fljótlega. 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 Lím. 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 Flugmaður. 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 Þjóta. Þjóta. Slæmt. Slæmt. Má. Má. Hækka. Hækka. Ótti. Ótti. Sveifla. Sveifla. Nema. Nema. Fljótlega. Fljótlega. Lím. Lím. Flugmaður. Flugmaður. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Rólegur. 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 Þörf. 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 Dýrmætur. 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 Úti. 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 Franska. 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 Trúa. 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 Veit. Veit.
Pet. Pet. Klóra. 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 Ljós. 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 Einu sinni. Einu sinni. Rólegur. Rólegur. Þörf. Þörf. Dýrmætur. Dýrmætur. Úti. Úti. Franska. Franska. Trúa. Trúa. Veit. Veit. Klóra. Klóra. Ljós. Ljós. Lána. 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 Líka. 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 Veltu. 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 Bæði. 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 Happen. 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 Mint. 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 Venja. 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 Bíómynd. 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 Hönnuður. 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 Vinsamlegast. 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 Lána. Lána. Líka. Líka. Veltu.
Veltu. Bæði. Bæði. Heppin. Heppin. Mynd. Mynd. Venja. Venja. Bíómynd. Bíómynd. Hönnuður. Hönnuður. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Segja. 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 Svangur. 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 Dagsetning. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Málmur. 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 Þetta. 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 Háskóli. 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 Engill. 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 Leigubíl. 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 Neita. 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 Segja. Segja. Svangur. Svangur. Dagsetning. Dagsetning. Æfa sig. Æfa sig. Málmur. Málmur. Þetta. Þetta. Háskóli. Háskóli. Engill. Engill. Leigubíl. Leigubíl. Neita. Neita.
Nágranni. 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 Hamar. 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 Klæðast. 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 Aldrei. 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 Slys. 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 Snjallt. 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 Hált. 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 Daglega. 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 Bænum. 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 Gefa. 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 Nágranni. Nágranni. Hamar. Hamar. Klæðast. Klæðast. Aldrei. Aldrei. Slys. Slys. Snjallt. Snjallt. Hált. Hált. Daglega. Daglega. Bænum. Bænum. Gefa. Gefa. Strax. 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 Mikilvægt. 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 Sviði. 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 Heyra. Heyra. Heyra.
Heyra. Ríkur. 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 Heimurinn. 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 Gott. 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 Inngangur. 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 Lína. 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 Erfitt. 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 Strax. Strax. Mikilvægt. Mikilvægt. Sviði. Sviði. Heyra. Heyra. Ríkur. Ríkur. Heimurinn. Heimurinn. Gott. Gott. Inngangur. Inngangur. Lína. Lína. Erfitt. Erfitt. Feimin. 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 Vandræðalegur. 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 Berg. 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 Ungfrú. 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 Mikill. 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 Setning. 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 Mæta. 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 Við hliðin á. Við hliðin á.
Við hliðin á. Við hliðin á. Þvottahús. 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 Tungu. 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 Feimin. Feimin. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Berg. Berg. Ungfrú. Ungfrú. Mikill. Mikill. Setning. Setning. Mæta. Mæta. Við hliðin á. Við hliðin á. Þvottahús. Þvottahús. Tungu. Tungu. Eyja. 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 Innihalda. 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 Taka. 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 Viðgerð. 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 Hættulegt. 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 Bitur. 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 Vilt. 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 Virðingu. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Frí. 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 Eyja. Eyja. Innihalda. Innihalda. Taka.
Taka. Viðgerð. Viðgerð. Hættulegt. Hættulegt. Bitur. Bitur. Vilt. Vilt. Virðingu. Virðingu. Kveikja á. Kveikja á. Frí. Frí. Takmörk. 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 Andstæða. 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 Latur. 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 Lesa. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Kynna. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Markaður. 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 Körfubolti. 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 Hata. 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 Takmörk. Takmörk. Andstæða. Andstæða. Latur. Latur. Lesa. Lesa. Hér að framan. Hér að framan. Kynna. Kynna. Vegna þess að. Vegna þess að. Markaður. Markaður. Körfubolti. Körfubolti. Hata. Hata.
Þjófur. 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 Tannkrem. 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 Grínisti. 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 Para. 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 Fyrirgefa. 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 Mest. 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 Tónalegur. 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 Skilja. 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 Ræðu. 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 Giftast. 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 Þjófur. Þjófur. Tannkrem. Tannkrem. Grínisti. Grínisti. Bara. Bara. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Mest. Mest. Tónalegur. Tónalegur. Skilja. Skilja. Ræðu. Ræðu. Giftast. Giftast. Þyrla. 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 Um. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Læsa. Læsa. Læsa.
Læsa. Áætlun. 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 Kolkrabba. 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 Hvað? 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 Afhýða. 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 Skál. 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 Sofa. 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 Þyrla. Þyrla. Halda áfram. Halda áfram. Læsa. Læsa. Áætlun. Áætlun. Kolkrabba. Kolkrabba. Hvað? Hvað? Afhýða. Afhýða. Skál. Skál. Sofa. Sofa. Brjóta. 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 Baðherbergi. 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 Vasaklútur. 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 Betra. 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 Súr. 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 Hiti. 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 Þungur. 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 Uppáhalds. Uppáhalds.
Uppáhalds. Uppáhalds. Nothæft. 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 Orsök. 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 Brjóta. Brjóta. Baðherbergi. Baðherbergi. Vasaklútur. Vasaklútur. Betra. Betra. Súr. Súr. Hiti. Hiti. Þungur. Þungur. Uppáhalds. Uppáhalds. Nothæft. Nothæft. Orsök. Orsök. Teikna. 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 Við. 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 Fullkomin. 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 Inni. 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 Hækkaði. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Engin. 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 Viss. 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 Stutt. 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 Röð. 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 Teikna. Teikna. Við. Við. Fullkomin.
Fullkomin. Inni. Inni. Hækkaði. Hækkaði. Búa til. Búa til. Engin. Engin. Viss. Viss. Stutt. Stutt. Röð. Röð. Meða. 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 Bítu. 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 Frægur. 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 Hugrekki. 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 Vaxa. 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 Hellir. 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 Miðja. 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 Blóð. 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 Sammála. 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 Ennþá. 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 Meða. Meða. Bítu. Bítu. Frægur. Frægur. Hugrekki. Hugrekki. Vaxa. Vaxa. Hellir. Hellir. Miðja. Miðja. Blóð. Blóð. Sammála. Sammála. Ennþá. Ennþá.
Fær. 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 Hrættur. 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 Traust. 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 Hrópa. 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 Poka. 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 Hávar. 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 Svo. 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 Pakki. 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 Flucht. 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 Ljúfengur. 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 Fær. Fær. Hrættur. Hrættur. Traust. Traust. Hrópa. Hrópa. Poka. Poka. Hávar. Hávar. Svo. Svo. Pakki. Pakki. Flucht. Flucht. Ljúfengur. Ljúfengur. Dagblað. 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 F. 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 Fortíð. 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 Neta. Neta. Neta.
Neta. Þreyttur. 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 Sundl. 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 Kettlingur. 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 Vinsæll. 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 Hlusta. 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 Sprunga. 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 Dagblað. Dagblað. F. F. Fortíð. Fortíð. Neta. Neta. Þreyttur. Þreyttur. Sundl. Sundl. Kettlingur. Kettlingur. Vinsæll. Vinsæll. Hlusta. Hlusta. Sprunga. Sprunga. Fjórðungur. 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 Strand. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Kenna. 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 Dauður. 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 Peninga. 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 Flýja. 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 Hunsa. Hunsa.
Hunsa. Hunsa. Bílskúr. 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 Kóróna. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Strönd. Strönd. Hver sem er. Hver sem er. Kenna. Kenna. Dauður. Dauður. Peninga. Peninga. Flýja. Flýja. Hunsa. Hunsa. Bílskúr. Bílskúr. Kóróna. Kóróna. Munur. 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 Alltaf. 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 Sópa. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Skák. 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 Mæla. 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 Þótt. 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 Kúla. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Flytja. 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 Munur. Munur. Alltaf. Alltaf. Sópa.
Sópa. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Skák. Skák. Mæla. Mæla. Þótt. Þótt. Kúla. Kúla. Skiptast á. Skiptast á. Flytja. Flytja. Byggja. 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 Löngun. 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 Vitlaus. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Segull. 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 Alvöru. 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 Kóla. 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 Skáp. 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 Risaeðla. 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 Ósk. Ósk. Olusk. Olusk. Byggja. Byggja. Löngun. Löngun. Vitlaus. Vitlaus. Í gegnum. Í gegnum. Segull. Segull. Alvöru. Alvöru. Kóla. Kóla. Skáp. Skáp. Risaeðla. Risaeðla. Ósk. Ósk.
Sólríka. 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 Gras. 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 Öðlast. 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 Fela. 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 Nefna. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Block. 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 Útskýra. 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 Höfuðverkur. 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 Sólríka. Sólríka. Gras. Gras. Öðlast. Öðlast. Fela. Fela. Nefna. Nefna. Enka aðila. Enka aðila. Blokk. Blokk. Útskýra. Útskýra. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Sjúkrabíll. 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 Teiknimynd. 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 Rúlla. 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 Áhugamál. Áhugamál. Áhugamál.
Áhugamál. Trubla. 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 No. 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 Friður. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Verða. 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 Rétt. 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 Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Teiknimynd. Teiknimynd. Rúlla. Rúlla. Áhugamál. Áhugamál. Trubla. Trubla. Nó. Nó. Friður. Friður. Breiða út. Breiða út. Verða. Verða. Rétt. Rétt. Tilhera. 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 Hljóður. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Fyrirtæki. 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 Móta. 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 Fljótur. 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 Sölu. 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 Snyrtilegur. Snyrtilegur.
Snirtilegur. Snirtilegur. Mikið. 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 Blása. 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 Tilheyra. Tilheyra. Hljóður. Hljóður. Annað hvort. Annað hvort. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Móta. Móta. Fljótur. Fljótur. Sölu. Sölu. Snirtilegur. Snirtilegur. Mikið. Mikið. Blása. Blása. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Meðal. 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 Ódýr. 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 Eyða. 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 Leikhús. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Sjúkrahús. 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 Välja. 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 Samman. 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 Gjöf. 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 Á meðan. Á meðan. Meðal. Meðal. Ódýr.
Ódýr. Eyða. Eyða. Leikhús. Leikhús. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Velja. Velja. Saman. Saman. Gjöf. Gjöf. Herra. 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 Kastala. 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 Finna. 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 En. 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 Fjársjóður. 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 Safna. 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 Tölva. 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 Sandur. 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 Myrkur. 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 Alla vega. Alla vega. Alla vega. Alla vega. Herra. Herra. Kastala. Kastala. Finna. Finna. En. En. Fjársjóður. Fjársjóður. Safna. Safna. Tölva. Tölva. Sandur. Sandur. Myrkur. Myrkur. Alla vega. Alla vega.
Klifra. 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 Mars. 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 Undarlegt. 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 Opinber. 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 Pinta. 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 Leaf. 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 Reyðufé. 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 Vekkur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Gott. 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 Klifra. Klifra. Mars. Mars. Undarlegt. Undarlegt. Opinber. Opinber. Pinta. Pinta. Leif. Leif. Reyðufé. Reyðufé. Vekkur. Vekkur. Á bak við. Á bak við. Gott. Gott. Himinn. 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 Lengra. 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 Sitja. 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 Öld. Öld. Öld.
Alt. Nicht. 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 Stemme. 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 Allmänt. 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 Ymsar. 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 Fyrst. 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 Vista. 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 Himin. Himin. Lengra. Lengra. Sitja. Sitja. Öld. Öld. Nicht. Nicht. Stemme. Stemme. Allmänt. Allmänt. Ymsar. Ymsar. Fyrst. Fyrst. Vista. Vista. Saltur. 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 Vísindi. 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 Sap. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Rúm. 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 Telja. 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 Kraftoverk. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð.
Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Skipta. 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 Þakka. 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 Saltur. Saltur. Vísindi. Vísindi. Sapp. Sapp. Taka þátt. Taka þátt. Rúm. Rúm. Telja. Telja. Kraftoverk. Kraftoverk. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Skipta. Skipta. Þakka. Þakka. Hreyfing. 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 Fjórða. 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 Japanska. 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 Gróft. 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 Framboð. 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 Rífast. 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 Gæti. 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 Sætur. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Hreyfing. Hreyfing. Fjórða. Fjórða. Höll.
Japanska. Japanska. Gróft. Gróft. Framboð. Framboð. Rífast. Rífast. Gæti. Gæti. Sætur. Sætur. Koma inn. Koma inn. Diskur. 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 Einmana. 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 Krakki. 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 Dugleir. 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 Búast. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Öðruvísi. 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 Sleppa. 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 Diskur. Diskur. Gatt. Gatt. Einmana. Einmana. Krakki. Krakki. Duglegir. Duglegir. Búast. Búast. Koma með. Koma með. Á milli. Á milli. Öðruvísi. Öðruvísi. Sleppa. Sleppa. Íkorna.
Íkorna. Íkorna. Íkorna. Kjósa. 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 Deila. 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 Súkkulaði. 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 Áhorfendur. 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 Þorp. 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 Eldhús. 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 Höfuðborg. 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 Fá. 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 Ævintýri. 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 Íkorna. Íkorna. Kjósa. Kjósa. Deila. Deila. Súkkulaði. Súkkulaði. Áhorfendur. Áhorfendur. Þorp. Þorp. Eldhús. Eldhús. Höfuðborg. Höfuðborg. Fá. Fá. Ævintýri. Ævintýri. Bráð. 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 Gleyma. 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 Jarðvegur. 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 Höndla. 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 Höndla.
Pneumati. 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 Vindkjarnlegur. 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 Erlendum. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Haf. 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 Tvisvar. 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 Bráð. Bráð. Gleyma. Gleyma. Jarðvegur. Jarðvegur. Höndla. Höndla. Pneumati. Pneumati. Vindkjarnlegur. Vindkjarnlegur. Erlendum. Erlendum. Taka eftir. Taka eftir. Haf. Haf. Tvisvar. Tvisvar. Skína. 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 Pita. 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 Kartöflu. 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 Nagli. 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 Umönnun. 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 Sirkus. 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 Slétt. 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 Sjönda. Sjönda. Sjönda.
Sjönta. Heimskur. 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 Olja. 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 Skina. Skina. Pita. Pita. Kartepli. Kartepli. Nagli. Nagli. Umönnun. Umönnun. Sirkus. Sirkus. Slétt. Slétt. Sjönda. Sjönda. Heimskur. Heimskur. Olja. Olja. Starf. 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 Sjötta. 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 Uppskeru. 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 Bäcknum. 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 Vandræði. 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 Festa. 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 Reiður. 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 Sulta. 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 Aðeins. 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 Orðabók. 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 Starf. Starf. Sjötta. Sjötta. Uppskeru. Uppskeru.
Bekknum. Bekknum. Vandræði. Vandræði. Festa. Festa. Reiður. Reiður. Sulta. Sulta. Aðeins. Aðeins. Orðabók. Orðabók. Markmið. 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 Matvöruverslun. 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 Undra. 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 Hringur. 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 Ferð. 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 Fylgja. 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 Fylla. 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 Nokkrir. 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 Skipstjóri. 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 Markmið. Markmið. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Undra. Undra. Hringur. Hringur. Ferð. Ferð. Fylgja. Fylgja. Fylla. Fylla. Nokkrir. Nokkrir. Gegn. Gegn. Skipstjóri. Skipstjóri. Knúsa.
Knúsa. Knúsa. Knúsa. Augnablik. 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 Heiðarlegur. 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 Undirrita. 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 Vondur. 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 Þægilegt. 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 Hósti. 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 Standa. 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 Hver. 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 Virðast. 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 Knúsa. Knúsa. Augnablik. Augnablik. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Undirrita. Undirrita. Vondur. Vondur. Þægilegt. Þægilegt. Hósti. Hósti. Standa. Standa. Hver. Hver. Virðast. Virðast. Sýna. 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 Mun. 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 Örlítið. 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 Jafnvel. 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 Jafnvel.
Annar. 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 Vinna. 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 Bath. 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 Klárt. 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 Frumskógur. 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 Hillu. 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 Sína. Sína. Mun. Mun. Örlítið. Örlítið. Jafnvel. Jafnvel. Annar. Annar. Vinna. Vinna. Bath. Bath. Klárt. Klárt. Frumskógur. Frumskógur. Hillu. Hillu. Hæð. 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 Hátt. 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 Varlega. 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 Vel. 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 Magaverkur. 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 Aftur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Tungumál. Tungumál. Tungumál.
Tungumál. Keppninni. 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 Könguló. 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 Hæð. Hæð. Hátt. Hátt. Varlega. Varlega. Vel. Vel. Magaverkur. Magaverkur. Aftur. Aftur. Nú þegar. Nú þegar. Tungumál. Tungumál. Keppninni. Keppninni. Könguló. Könguló. Verkfall. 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 Halda. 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 Manneskja. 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 Stykki. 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 Fagna. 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 Par. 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 Hræðinlegt. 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 Endurheimta. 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 Þeirra. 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 Ellefta. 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 Verkfall. Verkfall. Halda. Halda. Manneskja. Manneskja.
Stykki. Stykki. Fagna. Fagna. Par. Par. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Endurheimta. Endurheimta. Þeirra. Þeirra. Ellefta. Ellefta. Ferðast. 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 Verð. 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 Jól. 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 Láta. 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 Met. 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 Björt. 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 Stærð. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Áttunda. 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 Efni. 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 Ferðast. Ferðast. Verð. Verð. Jól. Jól. Láta. Láta. Met. Met. Björt. Björt. Stærð. Stærð. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Áttunda. Áttunda. Efni. Efni. Áhugavert.
Áhugavert. Áhugavert. Áhugavert. Skref. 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 Tvöfalt. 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 Hefðbundin. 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 Fjara. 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 Nerra. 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 Greiði. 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 Síðan. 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 Reglíf. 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 Án. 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 Áhugavert. Áhugavert. Skref. Skref. Tvöfalt. Tvöfalt. Hefðbundin. Hefðbundin. Fjara. Fjara. Nerra. Nerra. Greiði. Greiði. Síðan. Síðan. Reglíf. Reglíf. Án. Án. Verður. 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 Saga. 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 Lífið. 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 Alveg. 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 Alveg.
Oft. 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 Fingur. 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 Pósthús. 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 Hvar. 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 Tjörn. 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 Greiða. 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 Verður. Verður. Saga. Saga. Lífið. Lífið. Alveg. Alveg. Oft. Oft. Fingur. Fingur. Pósthús. Pósthús. Hvar. Hvar. Tjörn. Tjörn. Greiða. Greiða. Þjóna. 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 Eiga. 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 Foreldrar. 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 Stöð. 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 Ungur. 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 Leiva. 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 Annar. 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 Sigla. Sigla. Sigla.
Sigla. Kínverska. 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 Kvarta. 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 Þjóna. Þjóna. Eiga. Eiga. Foreldrar. Foreldrar. Stöð. Stöð. Ungur. Ungur. Leifa. Leifa. Annar. Annar. Sigla. Sigla. Kínverska. Kínverska. Kvarta. Kvarta. Úlfur. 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 Eitthvað. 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 Útsýni. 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 Hugsa. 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 Afrita. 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 Skjóta. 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 Hugur. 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 Draga. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Augljóslega. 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 Úlfur. Úlfur. Eitthvað. Eitthvað. Útsýni. Útsýni.
Hugsa. Hugsa. Afrita. Afrita. Skjóta. Skjóta. Hugur. Hugur. Draga. Draga. Ruggla saman. Ruggla saman. Augljóslega. Augljóslega. Skríða. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Rík. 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 Tjá. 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 Annað. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Fyrirgefningu. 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 Tár. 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 Kasta. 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 Skríða. Skríða. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Hvers vegna? Hvers vegna? Rík. Rík. Tjá. Tjá. Annað. Annað. Flýttu þér. Flýttu þér. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Tár. Tár. Kasta. Kasta.